Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-agi-nneɣ n wass-agi-nni n lḥedd, 21 novembre 2021. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ akken ad wen-id-qeddmeɣ yiwet tḥawact isallen ur teqwa ara ass-agi, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen ass-agi-nni, imi ad d-nawi ɣef snat temsal. Tamezwarut d l'Assemblée Générale Extraordinaire i texdem tfidiṛalit n ddabex uḍar neɣ la FAF, akken ad beddlen système de compétition. Ad d-nawi diɣenni ɣef lehbal, lehbal i ikecmen les réseaux sociaux, i ayen i yeɛnan la JSK. Vraiment, c'est inquiétant. U tezmer ad d-tawi lmaḍerra tameqqrant i la JSK, ma ur rran ara ddehn-nsen wid yetturaren s tmes, ma ur rran ara ddehn-nsen ɣer wayakini. Qqimet-d yid-neɣ, ad wen-id-nqeddem taḥawact-akini. Ihi akka, tella-d, akka d-tettwalim ar deffir-i, ass-akini, deg usensi n Lurasi, yiwet temlilit tameqqrant, beddemma neɣ une assemblée générale neɣ, amek i s-qqaren, une assemblée générale extraordinaire i texdem tfidiṛalit n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer, la FAF, ar bac ad hedren kan akken kan, nekkni neqqar bac neɣ akken, akken ad hedren ɣef yiwet n temsalt, ad beddlen système de compétition. Akken teẓram aseggas-akini, 18 trebbuyaɛ, ilindi 20 trebbuyaɛ i tilɣuɣa n la Ligue 1. Aseggas-akini tṣubb-d ar 18, qabel ad tṣubb alamma d 16. Akka i tt-gezmen wid i d-yekkan di temlilit-akini, beddemma, i texdem la FAF, i d-ḥeḍren 82 iɛeggalen, 73 vuṭin, sin vuṭin contre, sebɛa ur vuṭin ara, jebden iman-nsen. Donc, voilà, d ayen i yessawḍen. Donc, la FAF akkagi tura tadopti, qeblen iɛeggalen n la FAF bac ad yili wayakini deg useggas neɣ la saison i d-iteddun 2022, 2023, ad urarent trebbuyaɛ n tilɣuɣa n la Ligue 1 di 16 yid-sent. U mazal, rien n'est précis, yezmer lḥal seddaw n 16, tura ad d-nawi fell-as. Ad d-nini kan, donc, rebɛa trebbuyaɛ ara iṣubben la relégation, ad ṣubbent rebɛa, mačči snat akken wulfen wid yettabaɛen ddabex uḍar. Lmeɛna-s, ilaq ad ḥadrent akk trebbuyaɛ ara d-yekkin, ay axaṭer ayakini ad yesɛib tura, ad yesɛib, ad tisɛib tilɣuɣa i tura. Rnu-yas ar waya akken wen-t-id-nniɣ, imahat llant kra n trebbuyaɛ diɣenni, ula d nutenti ad ṣubbent, imi ad sent-iruḥ le caractère professionnel. Ma ur ssawḍent ara ad sɛunt ttawilat bac ad sɛunt ayakini, yezmer lḥal diɣenni ula d nutenti ur d-ttekint ara i tilɣuɣa i d-itteddun, meɛna-s ad d-tfak imahat ar 12 trebbuyaɛ kan ara yuraren tilɣuɣa deg useggas i d-iteddun. Ayakini tura, pour le moment, 16 trebbuyaɛ ara d-yekkin di tilɣuɣa i d-iteddun, rebɛa trebbuyaɛ ay d-yettekkin akka tura di tilɣuɣa ad ṣubbent, tineggura, tineggura, bien sûr, ad ṣubbent, wa d-alint snat kan ara d-yalin di la Ligue 2. Voilà amek ara lḥunt tlufa. Donc, ass-akini, vuṭin iɛeggalen n la FAF, vuṭin ɣef wayakini, ɣef temsalt-akini. Tura, ilaq kul tarbaɛt ad texdem leḥsabat-is, gar-asent, bien sûr, la JSK. La JSK, ula d nettat ilaq ad terr lmendad-is, ɣer wayakini, bac akkenni ur s-d-ḍerrun ara les problèmes, neḍmeɛ ur d-ḍerrun ara les problèmes. Meɛna d acu kan, tura tirebbuyaɛ ara immobilizin iman-nsent, ama d imḍebbren, ama d imyuraren, ama d imferrǧen diɣenni, d tidak ara iɛeddin ɣer zdat. Donc, voilà amek timsal, amek ara ddunt ɣer zdat. D acu ara d-nini kan, imi ara nexẓer lḥala n les supporters, imi ara nwali les réseaux sociaux, attan d lehbal, teqqel d lehbal, kul yiwen igezzer deg wayeḍ, ur neẓri ara d acu lfayda n wayakini. Tura, lḥaqiqa, la JSK attan d yiwen, dans une situation, ḥaca kan win ara tt-iɛiwnen ara yesɛun la conscience tranquille ar zdat, ay axaṭer ma yeḍra-yas-id kra, wiyiḍ ur qqaren ara, ur neẓri ara belli les actes-nni xeddmen akkenni, llan tox ixeddmen, llant kra les pages meɛrufit skiddibent, nniɣ-awen-t-id, llan wid imahat iɣaḍ-iten lḥal, axaṭer imahat d imdukal-nsen, neɣ ur ẓriɣ ara, mi ticki yiwen ad d-iskiddeb fell-ak, ad d-iskiddeb fell-ak s yiman-ik, umbeɛd keččini amek ara s-tiniḍ, mazal ad tamneḍ? Donc, voilà. D wakini ara wen-id-iniɣ, les pages-nni wen-id-heddreɣ akkenni skaddbent-d fell-i, grent-d lekdeb fell-i. Amek ur wen-qqareɣ ara d tikeddabin skiddibent? Amek? Donc, c'est pour ça ur neqqar ara ur tent-ttamnet ara, widak skiddiben, isallen n JSK, qqareɣ-asen yir isallen n la JSK. JSK seul contre tous, tura iruḥen teqqel-d sous un autre isem nniḍen. JSK web diɣenni, c'est la même. Rnu-yas Farid bu les toilettes n Paris, u tikini, c'est des pages meɛrufit, skiddiben, d lekdeb i d-ssufuɣen. Donc, nniɣ-awen-t-id, nekkini c'est un témoignage sɣur-i, tebɣam ad tawim d lɛali-t, xeẓret amek ara tɛiwnem tarbaɛt-nwen, ur smeḥsiset ara i lektubat akini, plus diɣenni les commentaires, llan kra rennun kan, ttaken ismawen iɛewjen i yimdanen, i yimḍebbren, i les journalistes, mais c'est incroyable, anda ara truḥ. Donc, d waki kan ara wen-id-iniɣ, a wen-iniɣ, atnad les réseaux sociaux, ils sont déchaînés. Llant kra les pages yettdafaɛen ɣef ṣṣwab, llant ttdafaɛent ɣef ṣṣwab, ur zmireɣ ara, imahat ur bɣiɣ ara, mačči d ur zmireɣ ara, ur bɣiɣ ara ad d-ddreɣ ismawen-nsent, parce que nutenti zemrent ad dérapint, ama lebɣi ur ttɛanadent ara ad informint u xlaṣ. Mais les pages akini, surtout tiki wen-id-uddreɣ, c'est le dérapage au quotidien. Au quotidien, ya Laṭif. Ayen nwala diɣenni, ayen ataki acḥen akki cceḥnent akkagi, ssawḍent ammi tura, ama d tama, ama d tama nniḍen, anda truḥ ḥedd imekwan dakini, tezmer ad d-taf des problèmes. Ma tfehmem-iyi-d, ma twalam kra n les vidéos i d-yeffɣen, ama d imḍebbren, ama d wid iɛeddan, ama d wid yellan tura, ruḥen ar kra imekwan anda i d-ufan ixṣimen-nsen s yir awal i ten-id-sqabalen, ur ilaq ara wakini. Taki mačči d taqbaylit, ilaq ad tt-id-nini akka, mačči d taqbaylit. Ilaq le respect, le respect surtout imi la JSK. D wakini i bɣiɣ kan ad awen-t-id-iniɣ. Donc, ad kemmleɣ kan akka kra isallen nniḍen i yeɛnan surtout la revue de presse, neɣ ad d-awiɣ awal ɣef yiwen n communiqué i d-tessufeɣ l'ENTV, tilivizyu n Lezzayer, i d-tettwalim akka d akini s taɛrabt, anda d-tessefhem belli tefka-d i 2018 ar tura, tefka-d, tettwalim acḥal imelyaren, 23 melyar u 900 u 460 alef, tefka-ten-id wikini les droits de télévision i trebbuyaɛ i d-ittekkin i teqbucin n Tefriqt, diɣenni taqbuct n Lezzayer akked diɣenni l'équipe nationale, les matchs amicaux i texdem neɣ officiels. Akken d-tefka diɣenni 42 melyar u 300 i trebbuyaɛ i d-ittekkin di tilɣuɣa dakini di tmurt n Lezzayer. Donc les couvertures de la télévision pour le, amek i s-qqaren, le championnat algérien. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, ad d-uɣaleɣ ɣer compétition. Twalam d acu i d-yura ass-akini. Ad wen-d-fkeɣ kan les titres sans les commenter. Waliwet-d d acu i d-yura compétition ass-akini. Ad uɣaleɣ tura ar wawal i d-yewwi Ɛli Fergani. Ɛli Fergani, akken tessnem, d yiwen umyurar ifazen, iɛeddan la JSK, iɛeddan i tmurt n Lezzayer, c'est un international. Yewwi-d awal ula d netta ɣef wayen yeɛnan la JSK. Ad nwali l'essentiel i wen-id-wwiɣ di compétition i d-yewwi awal akini. Yenna-d, ɛla ḥsab-iw nekkini, ilaq ad nerju alamma tfuk la phase aller akini bac ad d-fkeɣ ṛṛay-iw ɣef la JSK. Yenna-d meɛna, lḥaqiqa, ce n'est pas encourageant, c'est-à-dire ulac afud lɛali ma iwali lḥala n la JSK tura. Yenna-d diɣen, iɛawed yenna-d, personnellement, je préfère attendre quelques matchs encore pour donner mon avis, mais d'ores et déjà, je peux dire que je ne suis pas très confiant. D awal i d-yewwi Ɛli Fergani, akka i d-twalam dakini, c'est un extrait, wwiɣ-t-id deg uɣmis n compétition, tzemrem ad truḥem ad twalim le PDF uǧurnal akini i d-yettawin isallen imxalafen ɣef trebbuyaɛ nniḍen, anda ad twalim d acu i d-yenna exactement Mass Ɛli Fergani. Yewwi-d awal ɣef temsalt-nni n ṛṛḥil n Ṣwayeḥ, Ɛmer Ṣwayeḥ, asleɣmay n la JSK ɣer Tunes, ilmend n tmeɣra n mmi-s, yenna-d akka i d-twalam belli amer lebɣi ur yettruḥ ara. Di tama-s, Le Buteur, ha-t-a d acu i d-yewwi à la une. Akka, d tagi i la revue de presse n wass-akini, n wass lḥedd, 21 novembre 2021. Donc, s trumit neɣ s teqbaylit, nxelḍ-it-id akkit. Voilà, grosso modo, llan iɣeblan i yettrajun ar zdat. Tura, la JSK ad theggi ass n 25 akini, n novembre ad terzu ɣer tmurt n Eswatini, neɣ Swaziland, anda ad turar dinna akked Royal Leopards ass n 28 novembre, u ad d-tuɣal ass n 29. D wakini i d programme yettrajun la JSK. Sin akin, bien sûr, tettraju-tt Tilɣuɣa, ilaq ad tḥader iman-is. Ass-akini ma ur nxeddem ara le micro ouvert, ad d-iniɣ kan i kra n wid i ɣ-id-issawlen, akka Mḥamid, akka ufiɣ-d les appels-nsen en absence, ɛla kulli ḥal, Tilelli daɣen sya ad d-tessiwel, ad s-iniɣ ur zmireɣ ara ad xedmeɣ ass-akini le direct. Ma yebɣa Rebbi, azekka, balak ad d-xedmeɣ un direct, ad tizmirem ad d-tessiwlem, ad d-tinim ṛṛay-nwen ɣef wayen i d-iḍerrun. D acu nniḍen i fi bɣiɣ ad d-uqmeɣ kan en matière de communication officielle la JSK, ulac d acu i d-yellan, menɣir awal i d-tewwi, neɣ message de condoléances i d-texdem di ṣṣbeḥit-akini la direction n la JSK i lwali n Tizi Wezzu, lwali n Tizi Wezzu, Mass Ǧilali Dumi, tewweḍ leɛfu Rebbi yemma-s, ad tt-iṛḥem Rebbi, ad tt-iǧɛel Rebbi dat lǧent d ṛṛeḥma, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is, i lwali akked d imawlan-is merra. Nusa-d Rebbi, ad nuɣal ar Rebbi, tedda deg ubrid i ara neddu, deg ubrid ur nxellu, tewweḍ ar wanda ara naweḍ, ad tt-iṛḥem Rebbi. Donc, nos condoléances. Voilà, donc, la direction n la JSK texdem-d un message de condoléances i lwali, mačči ḥaca nettat, aṭas n yimḍebbren imxalafen i iɛezzan lwali n Tizi Wezzu. Ur nettettu ara kan lwali n Tizi Wezzu, melmi kan i d-yewweḍ, yerza ɣer les joueurs n la JSK, iruḥ ɣer la direction akkenni tajdiṭ, yemlal yid-sen, ibedd yid-sen, iweɛɛed-iten ad ten-iɛiwen. Donc, nekkni win iɛawnen la JSK, ula d nekkni aql-aɣ yid-s, on est solidaire. Voilà, ad s-d-ifk Rebbi ṣṣber, ama netta am twacult-is merra. Voilà. D acu nniḍen i fi bɣiɣ ad d-awiɣ balak un dernier mot ɣef la météo i d-itteddun, la météo deg yiḍ-agi ad iwet ugeffur, alamma d azekka, i tlemmast uzal. Ḥadret iman-nwen, rset mliḥ, ad yili usemmiḍ, u diɣenni ttḥadarwet deg iberdan ma yekkat ugeffur, ttgellayen waman, yella rrya f iberdan, malheureusement, ulac les fossés, ttxaṣṣan les fossés, ur tteffɣen ara waman, d ayen i d-iskarayen tiswiɛin ibaxixen iberdan. Ttḥadarwet iman-nwen, tettwalam ula d ṣṣut-iw cwiyat, ur ẓriɣ ara llan wid i yi-d-yennan ṣṣut ur n-itteffeɣ ara mliḥ, ur ẓriɣ ara acu ur n-itteffeɣ ara ṣṣut, wallah ma ẓriɣ honnêtement, ad t-régler ar zdat, ncallah, ttwaliɣ c'est le même i d-yeqqaren kan. Malheureusement, imi ahat ar ɣur-k ur tselleḍ ara kan keččini. Donc, ur ttregliɣ ara, ma nnan-d wiyiḍ, est-ce que ṣṣut yetteffɣen mliḥ neɣ xaṭi? Ur ẓriɣ ara, Sido Galaxy, ma yenna-yi-d, ma yella ṣṣut yetteffɣen mliḥ neɣ xaṭi. Bennaǧi Yeḥya diɣenni, ula d keččini, ma tzemreḍ ad aɣ-id-tiniḍ, voilà, xaṭer ḥaca Amin Ninja i d-yennan ṣṣut iṣubb mliḥ. Donc, inaɣ-id, inwet-iyi-d ṣṣut ma d lɛali-t neɣ xaṭi. Yezmer lḥal kan yiwen kan i s-yuqmen. Iṣubb, ḥusseɣ, effectivement, d akini iṣubb. Arajid, ansi ad as-rnuɣ, dayen kan, dayen kan, dayen kan, surfet-iyi, surfet-iyi. Suliɣ-t mliḥ. Suliɣ mliḥ ṣṣut. Suliɣ, yuli ṣṣut, normalement. Ur ẓriɣ ara. Balak yetirigli juste avant ad nebdu l'émission. Balak imir i d-iḍra wayakini. Ur ẓriɣ ara. Ur ẓriɣ ara ma imir i d-iḍra waya neɣ xaṭi. Ur ẓriɣ ara ma imir i d-iḍra waya neɣ xaṭi. Tura, inwet-iyi-d akka ma yetteffeɣ ṣṣut neɣ xaṭi. Voilà. Ur ẓriɣ ara. Il vaut mieux ad t-nerr agni ass-a bac inwet-iyi-d tura ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata neɣ xaṭi. Inwet-aɣ-id. Ur ẓriɣ ara. Il vaut mieux ad t-nerr agni ass-a bac. Donc, normalement, yetteffɣen d winnat, 5 sur 5. Belɛid, tanemmirt-ik, a Belɛid. Merci beaucoup. Donc, yetteffeɣ ṣṣut, ur ẓriɣ ara acu ɣef i d-teqqareḍ, Amin Ninja, tenniḍ-d yemmut ṣṣut-ik. Il y a une amélioration, nekkini ɣur-i, il est bon. Normalement, il est bon. Surfet-iyi, l'essentiel, tura, d acu awen-d-iniɣ, l'essentiel d wakini, donc, ass-akini, la FAF tvuṭi, akka d-tettwalim dakini, tvuṭi bac akkenni ad tili la saison prochaine. Donc, ad ṣubbent la saison-agi, rebɛa trebbuyaɛ ara iṣubben, ad d-alint snat, wa tilɣuɣa ad tleḥḥu 16 trebbuyaɛ, ad tuɣal akka am zik-nni complètement. Donc, telha lemḥadra pour la JSK, ur ttpusit ara aṭas. Ur ttpusit ara aṭas, wid mi ad qqaren ad ttelɛaben s yir awal akkit les réseaux, les conflits akini, azekka ma tṣubb la JSK, tout le monde est responsable de la situation akini, ncallah ur d-tḍerru ara. D waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ ass-akini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-mlileɣ di tedwilin nniḍen ma yebɣa Rebbi. Ar tufat, surfet-iyi, ass-agi neɛya, teslam-d même ṣṣut-iw yeɛya cwiya. Donc, ar azekka ma yebɣa Rebbi, ad nerr kra les forces-nneɣ, u ad neqqim yid-wen. Tanemmirt-nwen, ar tufat. U tanemmirt imi d, surtout les fidèles i d-yesɣiman yid-neɣ, ttiniɣ tanemmirt-nwen. U ttsellimeɣ diɣen ɣef kra leḥbab akkenni, acḥal aya ur sen-nesli ara, ruḥen ur neẓri ma yella kra i ɣ-id-ssukksen, neɣ d ɛeggu kan, lḥala akkit ar wanda tewweḍ. Ttḥadarut iman-nwen, ilaq ad teẓrem belli le Covid ata yettuɣal-d d akken ɣur-neɣ, di tama Iɛeẓẓugen, yella yiwen lycée, atan ɣelqen-t, qqaren-as Ṣeḥwi Ɛenjiya, ad t-ɣelqen akka, waḥed 10 yam ara tɣelq, ara yeɣleq, yebda s d iḍelli, donc du 19 jusqu'au 29 neɣ 28, voilà, ara yeɣleq lycée, axaṭer il y a suspicion, suspecté des malades, des cas, di lycée-agi. Voilà, d aya kan awen-id-iniɣ, awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.